Ñamohu'ã jeýma che pehẽngue la semana java upéite jahese ha ko árape ñamohu'ã avei la capítulo 15 libro de Éxodo. Ha ñakonsideráta los versículos 26 y 27 omombe'uhápe ñandéve la mba'éichapa Ñandejára ohayhu la ita'yrakuérape ha mba'e deséopa ha'e oreko chupekuéra g̃uarã. He'i ñandéve péicha, He'i chupekuéra, Tupã pende Jára ñe'ẽ pehendúramo, añetetehápe ha pejapo hekopete guáva hesa renondépe, pehendúvo hembiapoukapy ha pejapóvo hembipota, namboumo'ãi pende ári mba'eveichagua mba'asy ni ñenupã pochy amondo va'ekue Egiptoguáre, Che niko hína pende Jára pene pohãnóva. Upéi og̃uahẽ hikuái peteĩ hendápe hérava Elín oĩhápe dóse ykua ha setenta pindomáta. Upépe opyta hikuái y rembe'ýpe. Ñandejára ko'ápe ome'ẽma chupekuéra la imandamiénto, Chéngo hína la pende Jára, ha chémantengo la ikatúva apermiti rupi ou peẽme la mba'asy. Ha péro chéngo la peẽ peneñe'ẽrendúramo ha pejapóramo la che aháicha peẽme, ninguna enfermedad amondo va'ekue umi egipciokuérape peẽme nog̃uahẽmo'ãi. Ha peichahágui og̃uahẽvo cualquier enfermedad che voi pomongueráta. En la antigüedad ojecree péicha oĩha la enfermedad ikatúva ojetrata, oĩha avei la enfermedad ikatúva ñapreveni ha oĩ katu la enfermedad ikatu'ỹva oñemonguera. Ha péva ko'ag̃aite peve upéicha. La doctor-kuérango iñarandu, ñande ñapẽramo ha'ekuéra mba'e la ojapo, oavri la ñande ro'o, ñande pire, ombojoapy la ñane kangue ha upévape ha'ekuéra ojapo ha upéi mála omongueráva péva. Ndaipóri omoĩva chupe gotita ni mba'eve, sino que Ñandejára oñenkarga pe proceso de la naturaleza, ojajapo cualquier cirugía, ñanoheka ñane apéndice o cualquier otra situación, Ñandejára oñenkarga, ha'e la ñane médico añetete, ha'e la ñanemonguera añetete. Así que ko'ápe Ñandejára he'i chupekuéra, Peẽ la peneñe'ẽrendu amo ninguna enfermedad ambue los egipcios ndoumo'ãi pende ári. Ha peichahágui oúramo cualquier enfermedad, che voi hína la pene médico ha che poipohãnóta. Ajépango iporãite jaeko al médico de los médicos como el médico de nuestra cabecera he'ingo chupe karai ñe'ẽme. Así que che pehẽngue, ndaikuaái mba'e mba'asýpa a lo mejor nde reko, a lo mejor a veces nde desespera, nde py'apy. Pero ha'ese nde Ñandejára pópe emoĩramo upéva, ha'e katuete ohechukáta ndéve, ome'ẽta ndéve la valor, pero por sobre todo ikatu nemonguerái ha nanemongueráirõ katu, ikatu nde prepara epytu'u hag̃ua ha epay hag̃ua eime ipresencia-pe upéi por la eternidad. Upéva la iporãvéta. Añuã mbarete ndéve g̃uarã ha tehasaporãite ko nde fin de semana.